Tini chini oro sudu bwrwi rok simiya. Chwng achayakho sanini simi jara chwngno i elakano porichalona khlainai. Chini borom gwnang Doctor Birendra, borom gwnang Sudon Debbarma tai kwbangma ani babani boyos song hai, mani boyos song hai borokbo tini naidi. Bubagrani khorang yachagwi thansa chwng bubagra simino chwngno phiyoknai hinwi chwng tini osu satung satung hiya hinwi kom pokhe bo 5 kilometer lengnai himwi tongo. Tabuk chini dorkar chwng jara sikla juboti tongnai, sikla sikli tongnai, chwng kha sinani dorkar. Ei je most senior borok okra chakra rok bura buri chuk rok bo tini prochar soba door to door sudu Demdum ADC village no chwng tini himlaikha para para. To ei himmani bisingtwi chwng tini saibo mankha je chwng to swkang baria bazar soba khlai saklaiya bwle. Akhai dino chwng para para door to door prochar khlainai. Khwnaka phaikha. Chwng kebono oro jobordosti tubunai di tong? To tong. Jotono bubagrano hamjakha phaikha, proman wngkha CPM, Congress, BJP, ek jut wngwi bo, tai party phai jut wngwi bo oro bubagrani thansano subai maya, abo tini Demdumni chini Tiprasarok proman khaikha. Aboni bagwi norokno paiphlaiya hambai khulumo. Leader tini tongnai khwna kwrwi wngnai, khwna tongkhai taini dino kwrwi wngnai. Tini kwrwi wngkhe khwna phano tongmani leader, leader important ya. Bubagrani message obono chwng thansa tongna nanai. Jodi chwng omohai khlai thansa tongkha hwnkha khai, chini thani o dukho kosto phai phano ei dukho kosto poknai. Chwng pogwi thangnai, kumai ma thangnai, chwng kwplai wngnai. Tini kaisa moi tongo ta. Onek BJP ni neta rok, CPM ni neta rok kwbangma sao. Tipra Motha naki agami 2026 ADC nirbachon ni swkang kwmai thangnai. Onek leader rok naki BJP o joining rinai hinwi BJP ni kwbangma neta rok basono sao. Bujikha de? Karon o kok khwnawi chwng public rok bwkha baithung, chwng durbol wngthung hinwi borok kaisa planning. Borok planning khlaio, porikolpona khlaio je bongni kok khwnawi tai Tiprasa rok thansa tongnai rok, bubagrano ruksinai tongnai rok durbol wngthung. Kintu obo ya marok pharok, takhurok bukhurok, chwng saimana nangnai, Tipra Motha party wngkha bole kaisa leader making machine. Leader snamnai ekmatro party wngkha bole bubagrani ei Tipra Motha party. Kintu ei machine no snamnai sabo? Technician sabo? Scientist, technician wngkha bole Tipra Motha snamnai wngkha bole bubagra. Kono kok o chosma, o mobile snamnai bo, bobo to kaisa scientist bole, i technician tongo. Tabuk i mobile, ani yago tongmani mobile jodi derai thangkha ba i mobile off khainani, ani yago kintu o company off khainani. Borok thani jothesto agino borok tam hinai obohai subida khlai borok snamjak je technician rok jodi proyojono i mobile set no ban khainai, ochol khlainani moto je snamnai bini khomota tongo, kogon tongo, taknaisa bo snamoi, snamnaisa bo subaibo mano, tagwibo manphiro. Taknasa rwngo khe bo subainani rwngo. Bujikha de? Ei BJP rok sao je Tipra Mothani omuk neta phainai, omuk montri phainai, bibinno chokranto khlai chwngno bwkha durbol khlaina naio. Chwng saimana nangna ang teisa sapiro. Bubagra wngkha bole, bubagrani Tipra Motha wngkha bole leader making machine. Ei Tipra Motha o kwbangma borok phaiwi leader neta wngo. Omo hai bo thango je ulo khai bubagrano hamya sawi yakarwi bo thanai tongwi mano. Masa musu. Kintu ei je bo neta wngmani Tipra Motha o phaiwi. Kintu ei Tipra Motha snamnai to bubagra. Tipra Mothani machine ni technician wngkha bole bubagra, bini thani emon remote control tongo. Nwng barcode swlai phano oro phai Tipra Motha phai neta kotorma wngwi kubun party o phano thangdi. Emon remote tip rinai bubagra nwng ochol singwi ma thanai. Suja kok. Suja kok. Aboni bagwi chwng aswk porishrom khlaimani tai kisisa TTAADC nirbachon o 10-15 tarikh ni bisingo no somboboto declare rinai. Aboni pore May June ni bisingo bisi election wngnai. Kintu chwng tai chinta khlaina nangya, Demdum ni poti tini proman mankha, Demdum 85% full Bubagrani phaisingo tongo. Hambai.